Sehat. Sehat, alhamdulillah. Makin gede aja. Anak kedua mah. Tahun sekarang. Alhamdulillah. Yo, ya. Kok lu tahu gua di sini? Kok tahu gua di sini? Apa ya? Kok tahu? Temen gua di sini katanya. Masa ada temen lu katanya? Siapa? Kata mertua gua. Siapa yang ngomong? Mertua gua no yang lagi duduk. Oh. Coba ini. Yuk, yuk.